Muy buenos días, distinguida concurrencia. Mi nombre es Gracie Fatama Márquez. Soy estudiante del quinto A de secundaria de la gloriosa institución educativa 6010-120 en Las Malvinas, perteneciente al distrito de Punchana, provincia de Vainas, región Loreto, al cual me siento muy feliz y orgullosa de representar en este importante séptimo festival nacional de la décima y la cumanana, en honor al gran ilustre decimista Víctor Hugo Paragués Vázquez. Asimismo, reciban un cordial y afectuoso saludo en nombre de toda la comunidad educativa de mi región. En estos momentos voy a declamar una décima de pie forzado, titulada Las monadas de mi mono, del autor Víctor Hugo Paragués Vázquez. Y dice así: animalito curioso, es mi mono loritano, salúdale, da la mano, un perfecto religioso. Y llegó así de repente, lo trajo un amigo mío, este mono de bolsillo que es natural del oriente, un primate inteligente. Lo único que es chilloso, de las mujeres odioso, se trepa en las posaderas, palmea las caderas, animalito curioso. Con mi cuñada es muy bueno, sin dejar de ser travieso, pone rabito al pescuezo y el hociquito en su seno. Fuertemente lo condeno cuando el bendito villano va colocando la mano en su lugar prohibido. Miren pues, qué tal sabido es mi mono loritano. Aunque siempre lo perdono, me saca de las casillas. Él se pone rodillas recordándome que es mono. Viendo su apenado tono, intento pegarle en vano. Cuando pasa un parroquiano, se le prende el fundillo. Luego el mono de bolsillo saluda, le da la mano. De mujeriego no tengo fama, el mono casi me arruina. El calzón de mi vecina lo ha llevado hasta mi cama. Mi mujer ardiendo en llamas gritó: mono tonto, te destrozo. Corrió a la iglesia mi gracioso y al pie de una caderona parecía gran persona, un perfecto gioso. Muchísimas gracias. A mi tierra Ferreñafana. Alegre el sol de la mañana por esta tierra norteña. Una china muy risueña, la inspiración en galana. Un cholo con la palana, alforja el hombro y sombrero. Otro cholo jaranero, otra china con primor, van adornando el folclor del pueblo que tanto quiero. El bohemio trovador entona su cumanana, inspirado en su paisana y en su pueblo agricultor. El cholito labrador, con buena pura, se goza la chicha más espumosa que hace cantar y bailar. Por eso es dicha sin par de esta tierra generosa. Sus fiestas son de primera, dan fe en la tradición. Vihuela, banjo y cajón, se baila una marinera, goza la gente fiestera, delirante en su delicia.
Y aquí en San Pablo se inicia la fiesta con gran fervor de San Isidro el Labrador y el Señor de la Justicia. Preciada tierra norteña, los primores que hay en ti son embrujo del Chaparrí, donde su mágica peña, el poeta cuando sueña, el amante labrador, este sol abrasador, esta noble aspiración, toda es viva tradición de mi pueblo agricultor. Pues tu gloria nos reclama conservar la tradición, ese folclor y ese don que pinta tu panorama. Se acerca un cholo de fama con su faja a la cintura, conversa de agricultura, brinda un vaso de su chicha, sintiendo el punto a la dicha de su espléndida hermosura. Hoy, dice el Choli la China, cuánto progreso ha alcanzado, ferreñafe idolatrado, que en noble senda camina. Ya la gente campesina sabe leer y escribir. Te espera un gran porvenir, porque sus hijos, queridos, mancomunados, unidos, te harán siempre resurgir. Muchas gracias. Tengan todos ustedes buenas tardes. Mi nombre es Dulce María Puma Vélez y vengo representando al Colegio Humanitas de La Molina Lima. A continuación, los voy a deleitar con una décima de Nicomedes Santa Cruz llamada Nicomedes. Anoche. Dicen que subió en un coche, pero tiene que volver. Su madre buena mujer, a veces un poco más raja. Yo no sé si nos ultraja, pero tú, negrito, no temo. Mi cocotín, mi coquito, si hace frío, poquito quema, con tu juguito no rima. ¿Qué te pasa? ¡Mírame, negro bonito! ¿Por qué tu cabeza baja? ¿Qué le suele chico miaja? ¿Qué le juega con los michi? ¿Qué le pasa? ¿Qué le pichi? ¡Ay, cana más comandonga! ¿Qué tiene mi cocotín? ¡Mi neguito chiquitín! ¡Acuri, curi, candonga! ¡Espérese que le ponga! Me en su casa, pepita de tamarindo, más de mi nego lindo, me. Gracias. Día con todos los presentes. Mi nombre es Angelín Maricielo Cajos Suárez, estudiante del Colegio Emprendedores Gajel e integrante del proyecto artístico Expresarte. En esta oportunidad voy a recitar una décima titulada Ritmos Negros del Perú. Ritmos de la esclavitud, contra amarguras y penas, al compás de las cadenas, ritmos negros del Perú. De África llegó mi abuela, vestida con caracoles, la trajeron los españoles en un barco carabela, la marcaron con candela
la carimba fue su cruz, y en América del Sur, al golpe de sus dolores, dieron los negros tambores, ritmos de la esclavitud. Por una moneda sola, la revendieron en Lima, y en la hacienda La Molina, sirvió la gente española. Con otros negros de Angola, ganaron por sus faenas, zancudos para sus venas, para dormir duro suelo, y nadita de consuelo contra amarguras y penas. En la plantación de caña nació el triste socavón, en el trapiche de ron el negro cantó la hazaña, el machete y la guadaña curtió sus manos morenas, y los indios con sus quenas y el negro con tamborete cantaron su triste suerte al compás de las cadenas. Murieron los negros viejos, pero entre la caña seca se escucha su zamacueca y el paraní muy lejos. Y se escuchan los festejos que cantó en su juventud, de Cañete a Tombuctú, de Chancay a Mozambique, llevan sus claros repiques, ritmos negros del Perú. Jurado calificador, mi nombre es Guadalupe de los Ángeles Cardoza Burto. Vengo representando a mi querido y estimado colegio Corazón de Belén. La melodía, por favor. Tontos. Hay tontos. Que nacen tontos. Hay tontos. ¿Qué tontos son? Hay tontos que vuelven tontos a los que tontos no son. Hay en nuestra sociedad diferentes personajes, lucen diferentes trajes de riqueza y de humildad, nacen con capacidad. Entre ellos los confronto, en su carisma me monto, para ver su idiosincrasia. Así luce en su gracia, hay tontos, que nacen tontos. Tienen diferentes layas de actuar su comportamiento, revela su sentimiento en diversas atalayas. Se desplaza por las playas con su inocente razón. Nos abre su corazón y la sociedad se ríe. De esos tontos desconfíe. Hay tontos que tontos son. También hay tontos vivos, muchos que parecen ser. Y por ese menester, conocerle sus motivos, ver cómo hacen sus cultivos y detectarlos muy pronto, porque si no los afronto, el tonto voy a ser yo. Y si tonto me vio, hay tontos que vuelven tontos. También hay los hasta te dejan calato con su cara de inocente, y resulta un insolente que te hace pagar el pato. Tiene rasgos de novato, pero resulta un masón. Es tremendo manganzón en busca de mejor suerte. Les puede causar muerte a los que tontos, a los que tontos no son. Antonio Escobar Mendívez, que nos honra con su presencia. Gracias.